ukunda rurusha rwa rundi ukundana n'umuntu wawe. Ruriya rufisa n'urugarukira. Ndafise ibintu bifatika. Reka ndabibutse, je narakoze ubukwe, nkoze mariage. Ku munsi wa mbere nashe bwije ngasanga madame ntarajya. Ngavuga ati kweri ko utarajya, ati ngoya ngoshijora kujya utaraza. Umunsi ugira amayinga abiri aguma dindira, atatu aguma dindira, amezi abiri amaze gukamirika. Nari namusigiye inkoko, sanga yayicopoye natevye, sanga yariye, sanga yambikiye. Ndavuga ati kubera kutambikiye, ati watevye none nariye. Bene data, ni Yesu adukunda wenyene. Yesu niwe yavuze gutya ati sizojya sizonywa narabona umugeni nakoye, abandi bose barajya. Barajya, abandi bose barajya. Haleluya, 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 haleluya. Ariko umwami Yesu ntarajya, ntaranywa, arakurindiriye, arandindiriye, arakurindiriye, arandindiriye, arakurindiriye, abandi bose barajya. Najyo yatevye asanga nariye. Ariko umwami Yesu ntarajya. Mbwira mugeze mwira ati ntarajya. Urukundo Yesu adukunda ruruta rw'abandi. Hariya bitwa abakongomani, bitwa abarega, bararira. Iyo yafishije uca wibaza ko amukunda, niba murekura kwaca musangamo. Kubera iyo bamufashe gusa umugabo wiwe bakamutwara akamushyira mu kinogo, abantu baramufata. Dagora arasize, arariwaca, bamurekuye. Bamurekuye acagadetera, acakubita fure kugira najamwe. Ariko agora abantu, abagorera ubusa. Ariko Yesu gusanga kure no muri uyu mwaka aza turongora gushika ku iherezo